Webafowethu kuthiwa lasuka lahlala indaba inkulu ingayo-ke igcwalisa Spring Picnic All White ke yomaskandi ke ngawo-ke umhla ka-2 November njengoba-ke sekuphinde-ke kwaphuma-ke i-line up ke yesibili ke laphana-ke ebopheleke abaculi-ke abathandwa kakhulu-ke ngabantu futhi sikhuluma ngabaculi-ke abasebancane ke nangokweminyaka yabo-ke laphana-ke sikhuluma ngaye-ke umjolisi ke umlabalaba ke kanjalo navigator ke uthandazani ke naye ke laphana ke uG Jealous ke laphana ke lezi insizwa ke izona ke ezikwazile ke ukuqualifya ke eh laphana ke kwi line up ke yesibili ke njengoba ke sike sabona ke ukuthi ke ukhuzane ke nethimba lakhe ke eh abasebenzisana nalo ke kuyigcwalisa ke laphana ke bakwazile ke ukuthi ke eh abokuqala ke babutheke ngawo ke ama millions ke ababenawo ke ama viewers ke ngokomculo wabo ke lana ke eh kwazothi ke u line up number 2 ke waphinda ke wazoselectwa ke ngokuthi ke umuntu ke kuchofoze nje ibutton ka like ke esithombeni sakhe kube ukuthi ke ebe nama likes ke amaningi bafowethu. Lezi insizwa ke siyibona la izona ke ethe zaphumelela ke zadla umhlanganiso ke njengoba ke zoba zikhona ke kwi line up ke yayo ke igcwalisa Spring Picnic All White ke yomaskandi. Lo mcimbi ke bafowethu ke umcimbi ke ongaqali ke ukuhlala ke njengoba ke uzoba khona ke umcimbi nje osujwayelekile, kodwa ke unedumela elikhulu njengoba ke siyakhumbula bafowethu ukuthi ke uhlanganisa ke ama genre ke akhona ke la endimeni ke yozo music ke amaningi ke ahlukahlukene ke. Singabala ke igqom ke, sibaleke i-hip hop ke, sibaleke ukholo ke, siphinde sibaleke nomaskandi ke laphana ke. Lento bafowethu inhle kakhulu, abantu abaningi ke bayishayela ihlombe ey'nkundleni zokuxhumana left and right, njengoba ke sibona ke ukuthi ke uyaphushwa ngendlela ophushwa ngayo lo mcimbi ukuze ke ube impumelelo ke laphana ke. Namathikithi akhona ke kushiwo ke kuthiwa ke asekhona, kodwa ke impela ahamba kakhulu ke kunakuqala, njengoba ke abantu abaningi ke bafuna ke ukuba khona ke kuyona ke le ndawo ke yalo mcimbi. Bafowethu, thina ke sisiqiniseko esemedia ke sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo ke, sikunike khona ke, sithi ke cha, ingeyakho indaba. Nabo ke abaculi bakho bathandayo ke abaphinde bathola ithuba elihle kakhulu ke elingqayisivele ke lokuthi babe khona ke laphana ke kuyigcwalisa Spring Picnic All White ke yomaskandi. Bafowethu, ahlangane kwezinye engizokuphathela zona.